kaThixo 3:5-8 ivesi yokuqala neyokugqibela sinikezele kuMoshi. Yesu mhlobo wabantwana ndiza kuwe themba lam, nasi isandla ndikhokele ndisekhayeni lam, hleze ndilahleke mpela ndiyiphose indlela yam, andibhaqe usathana ngezindlela nam. Yesu lulame likhulu yenza lenhliziyo yam ilifanele izulu nokuhlamba izono zam. Ndingafuza wena ubo ubulumko bam, ndize ndiwazuze amandla okukhonza inkosi yam. 3:5-8